sponsors for their valuable support. Nos ta kla, Aruba, abo ta kla? Aruba Kaizen Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali diesnuebe di november den Centro di Bario Playa Pabou y e di tres anochi lo ta bintiseis di november den Centro di Bario Brazil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. E hey, e pre-finals di Kaizen Soca Monarch lo tembla bo bario! Dianan diesdos, diesnuebe y bintiseis di november. Kumpra bo ticket via pay dot away òf na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di sinkuenta florin y ticket pa kada un anochi lo ta solamente binti florin. So people get ready, it's the Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals y den bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Presented by Aruba Bank, Balashi Brouwerij, Setar NV, Stichting Musica en Elite Productions. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Bon bini na Telenoticia, awe ta djabièrnè diesocho di novèmber, ami ta Angie Dirks i asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Guardian Group Fatum Aruba a uni na e team campeon di Copa Mundial 2022 hunto cu Aruba Bank, Telaruba y Seitar. Countdown pa Qatar 2022 a cuminsa! Ademas, minister y parlamentarionan a hay un mihor bista di tur e aspectonan cu mester tene na consideracion ora di planifica e espacio maritimo rond di Aruba. Tambe, Serlimar t'ei pa keda, asina Minister di Naturalesa a indiká na trahadornan di Serlimar durante un enkuentro. Ademas, awe ta dia di superhéroe na Aruba. Diferente skol a haya bishita di nan ídolonan superhéroe. I den internashonal, Arizona den shòk ku morto di un famia kompleto. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Countdown pa Qatar 2022 a cuminsa awe. Falta dos dia prome cu bala cuminsa lora na Qatar y awe Tele Aruba hunto cu su partnernan principal cual ta Aruba Bank y Seitar ta yama bon bini na e Gold Sponsor, esta di Copa Mundial 22 cual ta Guardian Group Fatima Aruba. Nos ta kina hunto na oficina di Guardian Group Fatum. Hopi contento y cu awe nan ta join e FIFA World Cup cu lo worde transmiti door di Telearuba cuminsando djadomingo awo como e gold di main sponsornan hunto cu nos partnersnan Setar y Aruba Bank. Dus nos ta nos a caba di firma e acuerdo nan lo ta parti di e transmision cu ta cuminsa djadomingo awor aki dia dos or. Opening ceremony ta dies or di mainta. E prome partido lo ta di Qatar versus Ecuador. Y djena nos lo sigui bay te cu dia diesocho di december, cu e partido final. Nan no ta deskonosí pa nos, hopi aña kaba nos tin un relashon hopi satisfaktorio, dus nos ta mas ku kontento i satisfecho ku e relashon aki ta kontinuá den e manera aki ku awe nos por a firma un akuerdo asina importante. Danki na nan, dus danki na nos sponsornan. Naturalmente nos lo por hasi e eventonan aki posibel. Y pa es pesaki nos ta nos ta looking forward pa un un relacion di e luna aki y mas despues di esey tambe pero pa e luna aki nos ta mirando pa un relacion hopi fructifero y y cu nos lo goza di un bon evenemento Manera futbol cu ta mundialmente hopi gusta. Masha danki pa e oportunidad pa nos por parti den e evento grandi aki ku nos por make it possible ku tur hende aki na Aruba por wak e mundial na television ku disfruta hopi di esei. Guardian ta hopi contento ku nos ta parti di di esei ku dos otro sponsors importante. Loke mi a comprende di loke ta duna nos un extra touch den e, seguramente mi ta papia di e team Hulandes, pero tin den e team Hulandes e Denzel Dumfries cu mi juist a comprende cu ora cu e tabata chikito cu nos como Fatum den su dia nos ta sponsor hopi añanan RCA y cu dus eigenlijk Denzel Dumfries a hunga den un shirt di Fatum en cuminsa di su carriera. Dus esei ta duna nos un extra touch of course. Nos ta bai busca tur e foto's di nos archief pa wak si tin foto's di di un di hungadornan hopi importante di di e team di Hulanda. Nos ta look forward pa pa e weganan ku ta kuminsá djadumingu awor. Masha danki na Garden Group Fatum Aruba pa uni na e team campeon e canal di Mundial 2022 hunto cu Aruba Bank, Telaruba y Seitar pa trece tur 64 wega riba e pantayanan den bo hogar. Exclusivamente riba canal 23 cuminsando for di djadomingo 20 di november pa 12 or di merdia. Y awe tambe director di Telaruba, señor Giovanni Kock a bishita Ministerio di Deporte unda a entrega e bala oficial di FIFA World Cup 2022 na Minister Andy Croes indicando e inicio oficial di e transmision di weganan di Copa Mundial 2022. Minister Andy Croes ta cla pa wak tur e weganan exclusivamente na Canal 23. Bueno, mas cu claro, masha danki pa nos por a ricibi e bala oficial for di man di directeur di Telaruba y boso crew den e caso aki, indicando asina tambe cu Telaruba ta transmiti e weganan di Mundial pa un luna largo. Mi kier a felicita bosnan p'esey. Hopi trabou y esfuersonan duro. Mundial ta e deporte di mas grandi, Mundial di futbol, deporte di mas grandi na mundo, laga nos yam'e asina. Total di 32 pais lo kompetí 64 wega i nos a komprendé esaki ta su di 22 mundial i sigur ta algu ku henter mundu ta selebrá na nan forma. Pues laga nos hasi un invitashon tambe na henter komunidat di Aruba pa atraves di Tele Aruba, kanal 23 nos a komprendé ta esun ku lo bai pasa tur e weganan desde 20 di novèmber pa 18 di desèmber. Percura pa bo por sigui e weganan aki a traves di Canal 23, pero tambe por bishita tur nos cafenan rond di Aruba bisti bo color favorito, ban haci mundial aki, ban celebra e. Y pasando pa otro noticia, Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes hunto cu demas minister y parlamentarionan a participa den un workshop riba e planificacion di espacio maritimo rond di Aruba. Esaki ta organisa pa Minister Ursell Arends hunto cu expertonan Hulandes. Durante e workshop tur minister y parlamentario a delibera y haya mas informacion con pa tene cuenta cu tur e aspectonan cu mester tene consideracion ora di planifica e espacio maritimo. Nos a wordo invita pa Minister Ursell Arends pa participa den un workshop cu ta trata di con ta planifica espacio maritimo rond di pais. Esaki ta haciendo hunto cu expertonan Hulandes, cu ta locual cu nan a yega na acuerdo cu e cu ta na Portugal pa atende e tema aki. Tur minister cu ta presente, parlamentarionan tambe, hunto, riba un mapa grandi, nos por a delibera y por tene cuenta cu tur aspectonan bo tene cuenta cu ora bo ta planifica e espacio maritimo. Na Aruba, nos a sa cu tin pasa, pero awor aki nan ta birando tempo pa nos renoba e plan aki nan y ta hopi agradecido cu Minister Arends a tuma esaki na serio di forma aki y envolvi tur minister aden. Y bo ta weta cu ora trata planificacion, mescos cu nos a haci cu planificacion territorial di pais Aruba, ta hopi hopi aspecto bo tin tene cuenta cu ne. Anto, ta un bon workshop. E siman aki Minister Ursell Arends y mediador di gobierno a topa cu trahadornan y gerencia di Serlimar, pa asina duna un aclaracion di e situacion di e compania. Minister Arends durante e reunion a enfatisa cu Serlimar t'ey pa keda y no ta bay ningun caminda. Aldrich Werleman tin detaye. Durante un encuentro, Minister Ursell Arends a informa cu Serlimar a yega na e posicion No, cu tin break. Ta y aki ta caminda trahadornan a comprende cu e compania a pasa door di varios reto cu a acumula un debe di alrededor di 20 miyon florin. Mediador di gobierno Anselmo Pontilius tabatin algun recomendacion pa Minister Arends pa loke ta trata e plan y vision pa futuro di Serlimar. Serlimar, su existencia ta garantisa, mirando cu vanuit gobierno nos ta alocando fondonan pa paga, pa asina cu cumpli cu e compromiso cu awor asina cu hues pa paga 7 miyon den 3 aña y tambe atende cu e 3 miyon cu tin debe cu Land Aruba, pa loke ta trata parti di impuesto, pa fin di luna aki nan lo tin un protocol caminda cu ambos sindicato lo bin hunto, tanto cu raad y gerencia, pa nos por firma esaki, pa atende cu tur puntonan di importancia, puntonan di preocupacion cu trahadornan a trece dilanti, entre otro, garantia di trabou, atende cu e bevordering na cu aña ta pega. Dus tur esakinan ta puntonan positivo, awe cu nos a discuti abierto cu trahadornan y nos a conclui cu nos ta bay firma un protocol pa fin di luna aki nan. Siman pasa nos a recomenda minister y tambe pa sinta conhuntamente cu sindicatonan percura cu tin acuerdo por escrito cu ta garantisa cupo di trabou di trahadornan y diferente reclamo cu trahadornan tin. Atende cu esaki y percura cu tin contesta por escrito. Por ehempel, tin reclamo ariba trahadornan ta pendiente pa coreccion di nan salario, palabra esaki, ki dia por, ki dia no por. Den e situacion dificil cu Serlimar ta, por lo menos e parti importante cu a resalta ta gobierno ta poniendo fondonan disponibel pa paga debenan cu, entre otro, Serlimar tin cu cumpli cu ne. Na mesun momento, laga clientenan, tur clientenan di Serlimar rond di Aruba sa cu Serlimar t'ey nan y Serlimar lo wordo fortalece, Serlimar lo keda duna servicio. Pa cuminsa ehecuta e plan y vision, mester a tuma pasonan concreto pa saña existencia di Serlimar. Topico cu tin sumamente hopi importancia pa haya nan atencion y tambe pa nos tin tur hende riba un liña, no? E parti di con nos ta para cu Serlimar awor aki nan, no? E parti di financieramente, unda nos kier bay y kico ta duna Serlimar derecho di existencia, pero tambe unda nos ta bay den futuro, no? Dus kico ta locual cu nos kier bay hasi y con nos ta bay yega eynan. Encuentro aki a brinda trahadornan di Serlimar un garantia sigur cu e compania lo sigui existi. Awor cu nos tin claridad, esa yen preguntanan cu nos tin tocante bari, si bari nan ta yega y nos tin contesta y nos ta agradecido cu minister a bini duna di su banda. Mi tin actualmente 35 aña di servicio na Serlimar. Well, nos ta wetando awor aki na Serlimar, tin un progreso, ta bayendo hopi bon. Nos ta gradici minister cu a sali pafo, bin trece, y locual nan mester trece pa pone trahador na altura, pa pone un trankilidad den trahador. Pasobra tin hopi cos ta sali riba media, tur hende ta keda riba un. Nos ta bisa un sertidumbre ku nos si nos ta keda òf no, kiko lo bai pasa ku e kompania. Un kon mi ta pidi komunidat tene un tiki pasenshi ku nos. Tin vários reklamo e fonan, pero nan ta bai wòrdu resolví poko poko, manera ku nos por. Nos lo trata di hasié na un manera mas bon ku ta posibel pa nos. Ami ta haña hopi kliente tur dia pasobra mi ta helpdesk. Klientenan ta bin puntra bo, anto bo no sa ki pa kontestá nan. Awor aki nan sí mi por bisa hey, no, esaki ta bai sosodé, barinan ta na kaminda. Awor nos por kontestá nan ku seguridat ku Selimar ta ei pa keda i esei mi ta haña hopi bon ku nos a haña un kontesta di esaki. Na final, Minister Ursell Arends a hasi un súplika na ámbos gerente i trahadornan pa yega na palabrashonnan konkreto i pa ku e komunikashon entre partidonan wòrdu mehorá na benefisio di tur. Aldrich Werleman, Telenoticia. I ora nos bolbe, siudadanonan preokupá ku e situashon deplorabel di e santana na Zeewijk. Ademas, superhéroenan a bishitá vários skol na Aruba en konekshon ku Dia Internashonal Derecho di Mucha. Nos ta ei bèk mesora. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fácil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi hèp bo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Treat yourself to the aroma of Beep Calming Vanilla Air Freshener. Unwind with the luxurious scent of Beep for a happy, healthy home. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Resientemente Telenoticia a kombersá ku un siudadano konserní tokante e situashon di e santana di Zeewijk. Segun señora Faith, e kondishon di e santana ta keda bira mas i mas pió i ta kuestioná na unda e plaka di kolèkta bayendo. Señora Faith ta elaborá ariba su preokupashonnan. Mi preokupashon ta nos famia ku a dera akinan tantu generashon, nos mayornan ku ta ta bai misa tur djadomingo, pone plaka den kolèkt. Ni si nan no tin pan pa kome, paso antes nos a ta tin famia grandi, hopi yunan, djes, djesinku, djesnuebe, pero tog nan ta duna pa kolèkt. E mi ta e kon nan tin ku dera asina ta masha tristu, nan no merese esaki. Tin un komishon, pero e komishon no ta funshoná. Un òf dos persona den dje. Tabata tin mas personanan den dje, par di aña pasa nan a kore bai. Tata tin un meneer na San Nicolas, nan a bisa San Nicolas no ta uni, pero San Nicolas ta hopi uni di diferente topico. Un meneer cu bon curason cu ta traha na Valero a haña cement tres biaha di un sponsor. Mi segun mi cinco seis aña pasa, ñun hende a bin p'e cement. E cement ta gewoon ora awa a yobe e ta bay. Tres biaha. Hopi graf kibra anto te hasta dokter Ponce cu ta ta asina bon dokter su graf tambe ta kibra porta ta kibra caminda la pone porta di hero el a el a nan a kibr'e. Masha fastioso no fastioso so pero tristo tambe. No one deserve to be buried like this ni na playa ni na sa niun caminda. Anto m'a ripara cu San Nicolas shetor tin misa dos collect djesor dos collect na total cuater collect un e placa ta bay. Ni un ta bai pa Santana. Ma nos a manda nos peticion na Corsou pa e biscop e no a ni contesta nos met mas cu un luna. Nos ta haña falta di respect. Mi yamada ta pa e drecha kinanan, pa Minister cu bin wak con e ta musa kinanan anto hendenan nobo den comision. Ta sey mi ke anto hendenan na San Nicolas kier paso tin hendenan ke a drenta den comision. Cuminsa sigur e meneer cu a zorg pa cement tres biaha e e mes a duna mi el a bisa mi ata un pen bo tin un pen pa haci e peticion si mi ke mi por a haya mil hende firmantenan pero mi di mi ta tene ta treshen e di e tambe ke bay den comision pero no cu e hendenan cu ta eydenan hendenan nobo for positive changes. I den un nota diferente en konekshon ku Dia Internashonal di Derecho di Mucha bou guia di hefe di ambulans Liberato Hoek huntu ku departamentonan di polis, ambulans, brandweer i BRA a organisá e Superhero Day unda ku e departamentonan aki a bishitá diferente skolnan na Aruba. Aki muchanan por a mira nan superhero favorito baila, saka patret i mucho mas. Liberato Hoek i Liliana Rasmijn ta elaborá mas ariba e dia speshal aki pa nos muchanan. Esaki ta di sinku aña ku nos ta hasiendo esaki konhuntamente ku polis i brandweer i awe tambe nos tin huntu ku nos Bureau Rampenbestrijding i Kustwacht i pa un ratu tambe nos ta tin e helikòpter. Esaki nan ta departamento ku normalmente durante e aña kaba nos ta bishita skolnan, pero nos kier hasi esaki awe na un forma diferente, mirando ku djadomingo awor ta dia di mucha, anto nos kier a duna bèk na muchanan dos algo di e departamento, di e personalnan aki ku ta hasi esaki boluntariamente. Mi no por keda sin gradisí nos direktor, dòkter Reinhard, ku fe day one a para tras di e proyekto aki i asina tambe tur e otro departamentonan i tambe otro instansianan ku ta yuda nos esaki. Era boso sa caba esaki ta Liberato su baby. E ta un proyecto di cinco aña caba no unda cu semper mane ke yama nos ta pending caba pa doet mee y no unda cu e biaha aki un biaha mas nos tin un motor nos tin nos auto di polis y nos tin un par di nos cu a tambe a marca un paso akinan pero e ta un dia bunita cora cu ta e dia internacional di dia binti di derecho di mucha nos ta ey pa proteha nos yunan tur mucha cu tin nos ta ey pa proteha nan ban sigui celebra y keda tira un bista riba nos yunan. Bo wak e aña aki helikòpter a kompañá boso tambe na diferente skol? Sí, asina m'a ripará. Nos koleganan tambe disidí wak nos di kuida nos di haltu. Dus e ta algu hopi leuk i bo ta wak e muchanan ta gusta un mundu. Ke mi hermana su bisa nos ta balia malo pasa bon, e muchanan kon tal ku nan ta kontentu. Fisioterapia ta e práktika di tratamentu di e kurpa físiko I e práktika aki ta enserá yuda personanan yega na e kapasidat físiko ku anteriormente nan tabata aden promé ku komplikashonnan. Den kuadro ku e Dia di Internashonal Derecho di Mucha, nos di Telenotisia a aserká Monique Bagieri i e promé i úniko fisioterapista di mucha na Aruba na e momentunan aki pa haya sa mas tokante fisioterapia di mucha i e importansia di esaki. Bo mester tene na cuenta den ki proces e mucha ta den actualmente den su crecemento. El a pasa su groeispurt, e no a pasa su groeispurt, e ta un baby ainda cu ta siñando cierto motorische mijlpalen cu nan tin cu yega na dje na na cada tanto luna. Y ya, overall dolornan no ta hopi comun na mucha. So mucha cu ta keha di dolor actually tin dolor. Esey ta algo hopi importante pa sa. Y tambe mucha no ta bira stijf of laga nos bisa pa motibo cu nan a bira malo dos siman cu bo ta pensa ah ora e bay bek regresa bek su sport e ta suppose di haña dolor mescos cu un adulto. Un adulto si nos keda sin workout pa dos siman nos ta bay atras y nos mester cuminsa bek na cero. Mucha no tin esey. Te awor aki den mi dos aña y mei cu mi ta trahando cu mucha mi a yega un total y hasta surpasa doshe mucha cu tabatin mester di terapia den varios diferente aspecto, sea un baby cu a nace cu complicacionnan rond di parto of muchanan cu no ta desaroyando adecuadamente pa nan edad. Tambe muchanan cu ta bay scol, hopi mucha cu tin problema pa cana, por ehempel cana riba nan tenchi, ta hopi common tambe. Y teenagers cu tin dolor pa motibo di sport, door di un caida of overbelasting, tambe ta hopi conoci. Nos no tin cu lubida tambe e muchanan cu hopi biaha nos ta no nos no ta wak hopi na Aruba. Dus e muchanan cu ta den rolstoel, e muchanan cu tin syndroom van Down, e muchanan cu ta bay un aangepaste school, pues un school special, por ehempel Bibi Topin. Tambe tur e muchanan aki tin di nan tin dificultad den cana, por ta hasta sinta, aunke cu nan ta grandi caba de seis, shete aña, ainda nan no ta domina sinta adecuadamente. Mi lo bisa mas bien monitor bo yu, un mayor sa y conoce su yu mas miho cu tur hende. Si bo no ta confia un situacion of bo ta sinti cu toch lo bo desea un evaluacion, bay busca e verwijsbrief. Boso ta welcome pa bin cerca mi y tambe vooral di locual m'a experiencia, si bo yu ta cana riba su tenchi, please haci algo. E no ta algo cu lo kita ora e bira grandi. Definitely esey tambe ta algo cu mester zorg pa check si por ta e no tin un otro factor cu ta causando e canamento riba tenchi of por ehempel e Achillespees nan ta verkort tambe ta common. 20 di november ta e Dia Internacional di Derecho di Mucha. Den cuadro cu e dia aki, tin hopi informacion cu diferente fundacion riba nos isla kier comunica cu e pueblo di Aruba pa cu esaki. Micheline Maturin di Fundacion Respetami ta splica kico e importancia di un dia manera esaki ta y tambe e desaroyo pa cu e derecho di mucha. E fecha di derecho di mucha semper ta wordo celebra dia 20 di november. Esey ta caminda nos ta para keto y tambe reflexiona riba tur e derecho cu e muchanan tin, pero tambe ta un forma pa concientisa e muchanan eigenlijk cu awendia nan tambe tin derecho como ser humano. Antes, si bo wak bon, muchanan semper tabata wordo mira con ta bisa menos, mi no kier bisa nan no ta wordo mira como importancia, no? Pasobra nan ta mucha, mi ta hende grandi, dus mi tin hopi cu bisa abo no ainda. Y esey a cambia durante transcurso di tempo. Mientras tanto, cu e tratado ta awor firma na Aruba den mas cu 20 aña, den 20 aña ongeveer, caba. Dus awor aki nos kico nos ta haci como Fundacion Respetami ta e aña aki nos no ta organisando solamente nos mesun cos actividad solamente, pero no aki nos ta trahando cu e vision, e comision vision pedagogico, mane cu nan a lansa poco dia nan e siman di lantamento di mucha. Dus pa eigenlijk enfoca riba e parti concientisacion di siman di lantamento di mucha. Hopi hende ta pensa siman di lantamento di mucha of lantamento di mucha tin di haber solamente cu e parti di duna di come, duna di bebe y percura pa mucha tin tur cos, pero e ta mas cu e parti einan so. Dus ban bisa bo ta e parti ei ta djis un pida eigenlijk di tur loke ta bin cu e lantamento di mucha. Dus e den e siman cu ta bay bin, dus hunto cu otro organisacionnan, nos lo para keto riba por ehempel con por ehempel e lantamento di mucha tin influencia tambe riba por ehempel e abuso di mucha y con nos por preveni e parti akinan. Ora nos ta papia di mucha, nos ta papia di sero pa diesocho aña, dus esei ta e tratado tambe di e den tratado ta loke ta bisa. I mayoria di nos komo fundashon tambe ta nos enfoke ta riba e informashon di muchanan di sero pa diesocho, pero hopi biaha nos ta e e kon ta bisa nos ta hasié pa ful Aruba. Dus eigenlijk no ta solamente mayornan so mester sa di e informashon, pero e ta keda na ful komunidat tambe pa ta informá riba e parti aki, mirando ku nos ta bisa e no ta solamente trabou di mayor, pero e ta trabou di komunidat. Dus eigenlijk ora e muchanan krese i forma bira algu den komunidat, e ta benefisiá eigenlijk ful e komunidat. Dus p'esei nos ta richt nos mes tambe hopi mas riba komunidat. No solamente mayor i maestro òf professional, pero tambe e por ta un tanta, e por ta un mayor, e por ta un prima, e por ta un primo. Dus eigenlijk pa eigenlijk pa duna nan e tools por ehèmpel kon pa anda ku e muchanan, mirando ku e muchanan e hendenan ku tin rònt di e muchanan tin influensia riba kon e mucha ta bai bira den futuro. I aki un rato nos ta konta bo di e di dos anochi di pre-finalsnan di Kaiso and Monarch Festival 2022. Tambe tres kompania ku kampañanan ku bo no por pèrdè. Keda pendiente pa esaki. Ui. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den cushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na caminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par cu pis pis. Ma inta rabia si mi laga un yegana bin haci esey si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Bida ta drai rond di momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Aruba, Bonaire and Curaçao, are you ready? Crossing for Prevention presents Saturday, 19th of November, Bonaire to Curaçao Swim. Come and join us for Dexo's arrival at the Pier Curaçao. We are raising awareness for three foundations on the ABC Islands. Aruba, Fundación Coresa. Bonaire, Kankerfonds Bonaire. And Curaçao, Fundación Prevención. Donate now! A big thank you to all our sponsors for their valuable support. Recientemente Stichting Musica a presenta e bachi nobo di Aruba Kaiso and Soca Monarch y a anuncia cu e pre-finals di e festival di musica mas grandi di nos isla lo tuma lugar den bario. Djasabra ultimo e prome anochi di pre-finals a tuma lugar na centro di bario Dakota y djasabra awor dia diesnuebe di november pre-finals lo sigui na centro di bario Playa Pabao. Aruba Kaiso en Soca Monarch a ranca sali den bario. E prome anochi di pre-finals na Centro di Bario Dakota a worde dedica na defunto señor Ruben Garcia y a conta cu prestacion di ocho cantante cu a presenta un total di ocho soca y tres kaiso. E bandanan Zeta Band, Tsunami, Mellow y Caribbean Band a haci un tremendo trabou cu cantantenan veterano manera Mighty Tattoo, Lady The Rogue, Fred Di Rasta, Daddy Bass, Easy B, Galloway, Ezra y Mighty Joe. Djasabra awor dia diesnuebe di november binti bintidos, e di dos anochi di pre-finals di Aruba Kaiso en Soca Monarch lo tuma luga na centro di bario Playa Pabou. Pa solamente binti florin di entrada, pueblo di Aruba por bin presencia y apoya e produccionnan mas nobo di Enfusion, Sound Amor, Suwona, Youth Extreme y Buleria. E gran espectaculo lo cuminsa desde ocho di anochi y lo tin bar y cushina bon surti. Pa mas detayes tocante e pre-finals di Aruba Kaiso en Soca Monarch, bishita e Facebook page di Stichting Musica, unda por haya tur informacion di e secuencia di banda y participantenan cu lo ta riba e scenario djasabra awor. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Score cu Gillette, un campaña di compra Aruba unda por gana premionan instantaneo cada siman y un LG TV di 55 inch cada luna. Relaciona cu e campaña aki recientemente e team di compra a anuncia nan prome ganador di un LG TV, señor Raimundo Barros, a gana e television cumprando producto di Gillette. Meneer ta haña awe masha masha danki pa partisipá. Felisitashon meneer ta e ganador di un LG TV di 55 inch, un smart TV. Meneer ta haña bala, nos tin tambe regalitonan di Gillette e pa meneer por sigui disfrutá di meneer su produktonan preferí. Masha masha danki no. Danki danki danki. Hopi bon e ta net na su ora pasobra djadomingo e weganan ta kuminsá asina ta Pidi un chikitu pero esaki ta net e kos. I danki na Gillette. Hopi bon, hopi bon. Bo sa eigenlijk mi ta mi ta biba aki banda nan mi ta prora mi ta kumpra na Cheng. Ta bo ta tin un juffrouw ku promove e kaminda. Prome bia mi a pasa mi di nah mi mester. Di dos bia el a insisti anto mi a kumpra. Bo ta wak insistencia ta paga. Ta hopi bon. Bo ta wak bon sa unda bo suerte ta, asina ta nan tin un televishon mas. Kòrda kumpra Gillette, bo tin chèns pa gana. Nos ta sumamente contento di por a entrega awe e di dos television di e campaña di Score with Gillette na meneer Raymundo Barros, kende ta e ganador. Nos kier a gradicié pa su participacion y tambe na tur esnan cu a participa caba. Manera meneer Barrios a menciona, nos tin Un televishon mas pa bai. Ultimo dia pa partisipá ta djadumingu awo, dia 20 di novèmber. I nos ta kulminá e kampaña di Score with Gillette a la grande. Nos ta bai ta bishitando diferente punto di benta, Huafeng, Ling and Sons, Superfood. Subi riba e página di Facebook di Compra na unda bo por wak e schedule kompleto. Ya kaba e kampaña ta going on desde luna di sèptèmber. Nos tabata tin diferente ganador. Y nos ta buscando un ganador mas cu ta bay cas cu su flat screen LG Smart TV di 55 inch, special pa temporada di Mundial. E ganador lo wordo saca djaranson proximo siman, asina ta nos ta cla pa mira ken ta bira e ganador di Score with Gillette. Nos tin hopi premio instantaneo desde bala, e dry fit t-shirts di Gillette, toiletry bags, hopi producto, asina ta nos ta invita bo pa join nos e fin di siman aki. Na punto di benta partisipante. Uno, dos, tres! Score with Gillette! Durante un conferencia di prensa di Digicel a anuncia nan campaña di fin di aña unda lo tin diferente premionan y cash prizes. Lizzie Arends, Marketing Executive di Digicel Aruba ta elabora mas ariba e campaña aki. I ku e kampaña aki di fin di aña nos ke duna bèk shete siman largo na e komunidat di Aruba via nos premionan, nos deskuentonan, nos paketenan i tur nos top-up bundlesnan ku nos tin. Nos slogan di e campaña aki ta manera cu boso por wak e regalo di tempo. Despues di hopi sinta cu nos team, nos a bin cu e lema, cu e campaña, cu e slogan cu ta e regalo di tempo. Cu ta algo asina bunita cu bo por duna bo ser keri, bo famia, bo miho amigo, bo miho amiga, no tin nada mas bunita cu ta tempo. Con abo como consumidor por participa na nos campaña? Cada florin ta un ticket, ok? Dus si abo como cliente di postpaid a paga bo cuenta, a upgrade bo bundle, bo a upgrade bo roaming, bo a haci cualkier uso den MDA, MDA, nos Digicel app, abo ta abo ta participa na nos campaña cu ta 10,000 dollar na premio. Ok, mi lo splica esaki corto. Cada florin cu bo gasta ta un ticket cu bo lo haya pa bay den e tombola di nos campaña. Ok? Si abo tin un postpaid plan, dus cu bo ta paga tur fin di luna, manera mi a menciona, bo a paga bo bo bill di Digicel, bo a upgrade bo plan, bo a cumpra un roaming package, automaticamente bo number y e montante cu abo ta gastando ta bay den nos tombola. Ok? Cada florin ta un ticket. Nos prepaid customers nan, e customers nan cu ta gusta top up cu 5 florin, cu 10 florin, cu 5 florin, cu 50 florin, cada biaha cu bo activa bo bundle, cualkier bundle cu ta, automaticamente bo ta bay tambe den nos tombola di premio. Cada florin ta un ticket. Si bo haci un yamada, esaki tambe automaticamente bo ta bay den tombola di premio, unda cu tur siman nos lo ta sacando dos ganador cu por bay den nos cash vault. Manera mi a menciona, nos cash vault ta 10 mil dollar na premio. Unicomer a introduci un programa nobo y inovativo pa e comunidad di Aruba. Managing Director di Unicomer Dutch Caribbean, Sra. Sonia Manglani, a comenta cu Facilito Cash ta un sistema hopi accesibel y facil, na unda ta ofrece financiamento dentro di 24 ora. Ademas, a informa cu Facilito tin un maximo fiansa di 24 mil florin pa completa den 24 luna. Nan ta elabora mas. Unicomer, cu ta un compania hopi grandi, estableci den mas cu 24 pais, empleando mas cu 5 mil hende, su core business ta financing. Anto, nan ta hopi grandi den ofrece huurkoop na clientenan den tur diferente pais caminda nan ta opera, anto tambe di ofrece cash loans den mayoria di pais caminda nan ta opera. Paso pa nos ta extremadamente importante pa riba un manera sigur y tambe un manera economico cu e cliente por afford ofrece e posibilidad y e facilidad cu nan por bin na fiansa, sea via un huurkoop of via di un fiansa di cen. E ta un sistema hopi accesibel, pasobra nos ta yama Facilito, mescos tambe cu nos loyalty program, anto ta accesibel en berdad pa un microloan, dus un negoshi, un hende cu kier habri un negoshi chikito, of sea un individual, dus un persona. Anto e requerimentonan ta basicamente bo ID, salaris slip, prueba di trabou, anto tambe nos ta pidi bank statement, anto obviamente nos tin cu cumpli cu e requerimentonan di Banco Central, pero tur esey ta hopi facil, serca nos, nos tin un sistema anto un database caba cu nos clientenan di huurkoop y tambe nos ta welcome tur cliente nobo, cu nunca no a yega tuma un huurkoop serca nos, anto facil y nos ta duna un feedback, anto nos compromiso na e pueblo di Aruba ta cu nos lo ofrece den 24 ora. Si nos ta pa semper mi ta bisa, ora nos ta papia over di Facilito Cash, anto over di financiamento, cu nos ta ofrece un posibilidad sigur. Dus nos ta echt un team cu ta fully di train, fully di prepara pa sigura cu nos clientenan ta cumpli cu e requisitonan cu reguladornan ta pidi, anto tambe cu e clientenan di berdadmente por carga e fiansa cu nan ta pidiendo. Pa hopi aña caba nos tin clientenan cu ta cera un credito, cu ta cera un credito na AMC Unicom. Y tambe cu mester tin bia nan ta bisa nos bo tin bia mi ta tin eigenlijk mester un cent cash. Y asina e idea a nace pa nos bin cu si bo bay banco of otro lugar nan tin hopi papeleo, hopi exigencia pa por haya credito. Serca nos lo bay ta mas facil y sigur hopi mas rapido. Minimo en principio no nos tin. O maximo si nos tin cu ta 24 mil florin. En termino maximo pa paga back den 24 luna. Y mas aki un rato den nos segmento internacional, caso di suicidio di un famia completo na Arizona tin e estado den shock. Y un djis den deporte, nos ta bibo y directo cu e torneo di Aruba Beach Tennis na Bushiri Beach cu Andrew Vrolijk y Cornel Djaun. Nos ta bek mesora cu mucho mas informe. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Nos ta kla! Aruba, abo ta kla? Aruba Kaizen Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali diesnuebe di november den Centro di Bario Playa Pabou y e di tres anochi lo ta bintiseis di november den Centro di Bario Brasil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. Hey, e pre-finals di Kaizen Soca Monarch lo tembla bo bario! Dianan diesdos, diesnuebe y bintiseis di november. Cumpra bo ticket via pay dot away of na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di 50 florin y ticket pa cada un anochi lo ta solamente 20 florin. So people get ready, it's the Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals y den Bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Presented by Aruba Bank, Balashi Brouwerij, Setar NV, Stichting Musica en Elite Productions. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellaris Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellaris Casino VIP booth. Hombo! Cu Stellaris Casino si mi ta gana! Gana premio instantáneo kada siman un LG TV di 55 inch kada fin di luna ku Gillette. Prepará pa temporada di futbòl eksperensiá un exceptional shave. Partisipá ta fásil, kumpra dos produkto di Gillette inkluyendo bo mashin di feita preferí òf un cartridge i bo ta in! WhatsApp bo resibo original na 594 58 60 òf deposit'é den e kahanan promoshonal na punto di benta partisipante. Score more goal with Gillette! Pa mas informashon bishita Facebook page di Compra Limited. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Ibisa lo ta organisando un bes mas e Aquathlon Escolar. E evento grandi aki lo tuma lugar ariba dies di december proximo. Camila Damers como tambe Mildred Wever ta splica mas tocante e evento aki y tur locual mester tene cuenta cune. Awe nos kier a anuncia nos Aquathlon Escolar cu tur aña ta tuma luga den luna di december. E aña aki e Aquathlon ta bay tuma luga dia dies di december. E ta bay ta na e mesun luga di aña pasa e añanan anterior na Nikki Beach Linear Park. Y manera ta bisa Aquathlon e ta un actividad caminda e muchanan ta core, landa y despues nan ta bolbe core. E ta pa scolnan basico, scolnan avansa y tambe nos tin un categoria eigenlijk pa e docentenan. E docentenan ta cu nos henter aña, dus nos ta pone un categoria pa nan tambe, si nan kier ta activo nan por join nos e ora. Nos tin diferente categoria, nos tin ocho aña bay abou cu eigenlijk ta Kore 500 meter, landa 50 meter i kore 500 meter. E kategoria nuebe, dies i djesun, djesdos ta kore un kilometer, landa shen meter i kore bèk un kilometer. I ora e kategorianan mas grandi kual ta djestres, djeskuater, djesinku bai ariba i e dosentenan. Anan e ora ta kore 1.5 kilometer, nan ta landa 200 kilometer i nan ta kore bèk 1.5 kilometer. Dus meskos ku aña pasá, nos lo pone dos dia di training. Dus awe registrashon ta habri, e dosente por inskribí e muchanan, e mayor por inskribí e muchanan. I e ora dia 19 i 26 di novèmber, ku ta dos djasabra mainta, e muchanan ta wèlkom pa yega na Nikki Beach, na Linear Park enanan, kaminda ku huntu ku e Triathlon Association nos ta bai brinda e muchanan un training pa nan sa presis kiko e ta, ya e dia di kompetensia nan por ta un tiki mas kómodo. Nos ta kuminsá eigenlijk ku e relay. E relay ta dos partisipante di e mesun skol. Pa e relay ta pa niet clubleden, dus esnan ku no ta den un club. Tambe e relay ta pa òf dos mucha hòmber òf dos mucha muher, dus e no mag di ta mix. E relay mag di tin muchanan di dos diferente kategoria, pero semper e kategoria mas grandi ta esun ku ta konta. E dia ku e evento ta di tuma lugar, e partisipantenan mester yega na ora. E orario ku nan ta haya, nos ta bai indiká nan e orarionan ku nan mester yega. E partisipantenan mester mèld an ora nan yega pa nan por wòrdu skirbí, nan number ta wòrdu skirbí riba nan man òf riba nan pia. Kareda mes ta dia dies di desèmber, nos ta kuminsá shet'or, pero e promé grupo su check-in time ta bira seis'or. Nos ta bai tin aña aki dus diferente orario pa e check-in, pa e orario kuminsá, pa no keda bin tur hende bin trempan manera langs bisa tur hende pa bin seis or anto nan kareda ta start te ocho or. Dus ora nos ta duna nan un chèns nos ta bai traha riba e skema. P'esei nos ta sera e kareda tambe, hopi importante, nos ta sera e kareda dia dos di desèmber pa kuator di atardi. Kemey nos ta bai tin desde awe tres siman pa bo skref in. Anto era dia dos di desèmber nos ta sera e kareda. Pa pa kuater or di atardi, pa djaluna e ora nos por traha riba e bebsnan, nos por traha riba nan, anto pa e mayornan por bin buska e bebsnan na Ibiza. Y televidente, nos ta pasa mesora cu Andrew cu ta na Bushiri Beach hunto cu nos camarógrafo Cornel Jaun pa asina duna nos un tiki mas di e ultimo detayenan di e torneo di Beach Tennis 2022. Andrew, feliz anochi, adelante, conta nos con ta e banda. Televidente feliz anochi, bon bini aki mes for di Eagle. Bushiri, sorry, Bushiri, nos ta Bushiri awo. Aki mes nos ta na Beach Tennis, caminda Beach Tennis Open ta tumando lugar y mas cu claro, hunto cu mi, mi tin Sjoerd, pasobra Beach Tennis Open no ta posibel sin un parti grandi di organisacion y Sjoerd ta na cabes di e grupo aki. Sjoerd, conta nos un poco, Beach Tennis a inicia djadomingo ultimo, con esaki mes a bay te cu bo? Tur cos bay hopi bon. Despues tres aña nos ta bek, por fin nos ta bek. Anto tur hungador ta bin bek. Nos tin 1200 participante akinan na Bushiri Beach. Bushiri Beach ta perfecto in order. E tabata basta na werki, anto nos a traha duro. Tur cos ta netjes, stadium ta cla, hende ta disfruta. Awor aki nos ta cla pa e final weekend den Beach Tennis Open 2022. Con e siman mes a bay? Nos sa cu Axel a logra titula campeon den e singles, pero con e otronan mes a bay Nations Cup? Con esakinan a bay? Sí, p'esey cada dia nos tin otro mini toernootje eigenlijk, right? Nos tin mixed doubles, nos tin singles y di berdad Axel a hunga hopi hopi bon y a gana e number un den mundo, e number un Ramos Vieira, e guy ta di Spanja, di di Canarian Islands, anto anyway, esey tabata na djaroson, hopi exito, stadion tabata packed. Explosion en si eigenlijk zij ta un warming up pa e weekend aki. Nations Cup ayera tabata hopi leuk paso Aruba a yega final. Prome biaha, prome biaha ta Aruba a hunga contra Italia. Italia di berdad e maatje te groot anto nos a perde pero tabata un great experience. Y ya e weekend aki ta e money tournament 60,000 dollar. Prize money, anto ta cos serio y tur hungador den den e mihor hungador den mundo ta bin mi tin e top ten mi ta kere un falta falta un Nacho Nacho e e e guy di di e e hungador di Venezuela cu ta biba na Ecuador for de rest nan tur tey so it's gonna be hot. E fin di siman aki awor aki ta tumando lugar ya caba e parti di femenino. Kon e weekend mes ta bai ta hinká den otro mañan? Ki ora nos ta kuminsá entertainment awe? Ainda nos tin Ataniro kinan. Kon e entertainment tambe ta hinká den otro? Sí, bèrdat. Awinochi dies ora Ataniro ta bin toka pasobra tambe ta entertainment pa e nos guest international, no? Nos nos kier muestra kiko ta Aruba, kiko ta e kultura di Aruba. Nos ta nos ta gusta baila, anto p'esei ta hopi importa. Mañan nos ta cuminsa dies or, 10 or mainta cu quarter finals, round of 16. Round of 16 y quarter finals sei ta mañan. Anto mañan mi mi por bisa caba un mañan anochi banda di 8 or nos tin e partido probably e mas grandi den e torneo. Axel Sarmachis ta bay hunga mañan anochi contra Cappelletti Ramos Vieira. Esey ta number un y dos den mundo. So, si bo kier bin apoya mañan anochi, that's gonna be the bomb. How did it go with the wristband? The wristband. Fantastico. Anto nos tin un sistema di cashless. Anto tur hende cu ta bin na Aruba Open, bo ta co, bo ta haya un wristband y bo ta load it up. Por ehempel, bo ta compra 50 florin, blip blip, cla. Bo ta bay bar, bo ta bay na e food court, nos tin bon bon cominda, nos tin food court, e ta manda un food truck festival akinan. Ey, djis bay cu bo bracelet, bip, en bo tin bo burger. Cla. Invitacion pa e pueblo di Aruba. Mi ke invita tur hende di Aruba pa bin gosa. Si bo no sa kiko ta beach tennis, bin Bushiri Beach. Aruba Open 2022 ta on. Thank you Sjoerd. Thank you. Djadumingo nos ta un biaha mas ki nan paso djadumingo ta e grand final. Fantastico. Nos Yes. ta, nos ta. Y djadumingo televidente prome cu nos cera nos edicion aki mes for di beach tennis djadumingo ta inicia mundial. Aya mes riba e señalnan di Telaruba desde 12 or e prome partido lo ta iniciando. Nos ta bai bek pa studio pasobra aki na Beach Tennis nos ta den un ambiente total, pues aki un rato nos mes ta cuminsa los e man un poco y hunga poco tennis. Bek pa studio. Masha danki, Andrew. Y tambe den nos segmento internacional, un famia na Arizona a ser haya morto aparentemente den un asesinato suicidio. Ademas, Nancy Pelosi a anuncia cu e no lo continua como lider di e democratanan den e Congreso. E mericanonan ta prepara pa celebra Thanksgiving. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A disturbing discovery inside this home in central Phoenix today. A family of five found dead in an apparent murder suicide. I don't know how you can ever put anything like this out of your mind. Phoenix police and fire responded to the home just after 8 this morning. Possible hazmat situation with an unresponsive person inside. Police say there was a strong odor of gas in the home, but Southwest Gas confirms there were no gas leaks. Several hours later, when it was safe to go inside, detectives then found the bodies of two adults and three young children. Six month old twin girls and a three year old boy. Arizona's family spoke with the family's cleaning ladies who say they have known the family for 16 years. They seemed fine on Monday. We saw them. We were with them here Monday, and everything was fine. Phoenix police say all the bodies had obvious signs of trauma, but would not say how they all died. Police did confirm they aren't looking for any suspects. Neighbors in the area still shocked and heartbroken. I heard it and I thought it was just a rumor. I didn't want to believe it, and it's very upsetting and scary, and I haven't really processed it, but um, I'm shaking right now. La presidenta de la Cámara de Representantes de Estados Unidos, la demócrata Nancy Pelosi, anunció el jueves que no buscará la reelección al frente de la bancada demócrata en el nuevo Congreso, lo que abre la puerta a una nueva generación de líderes en un momento en el que la Cámara Baja quedará bajo el control de los republicanos tras las elecciones de medio término. Pelosi, la primera mujer en la historia en ocupar ese puesto durante un emotivo discurso ante la Cámara, dijo que la hora ha llegado para que una nueva generación lidere la bancada demócrata que tan profundamente respeta. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Miyones di merikano ta biaha pa e selebrashon di dia di Thanksgiving. I pa merikanonan biaha e aña aki lo tin un preis basta halto i un tiki kaos. There's going to be a big test this Thanksgiving and this Christmas. Can the airlines avoid a repeat of what we saw early in the summer? Scott Case, fundadó di Scott Cheap Flights, un website ku ta yuda pasaheronan haña preisnan di vuelo mas barata, a komentá ku personanan ta gasta hopi plaga riba vuelo, hürmentu di outo i hotel. Airfare today is 34% higher than it was 12 months ago. If you fell asleep between March 2020 and August of this year, nothing about today's airfare would surprise you. Segun Triple A, mas o menos 49 miyon di e 55 miyon lo biaha cu auto pa asina evita rijnan largo na aeropuerto y mucho mas. Triple A tambe ta recomenda pa esnan cu lo biaha cu auto pa cuminsa cu nan biahe djaranson y bin bek cas djadomingo. While airfare in the US is really inflated, airfare over to Europe is on steep discount. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos tin varios programanan na caminda manera Magia di Pasco cu lo ta live for di Paseo Herencia cu Ivo y Xiomara. Tambe pa djadomingo 20 di november, Aruba Bank Tele Aruba y Setar ta cla pa trece hunto cu tur e profesionalnan den futbol Copa Mundial 2022 exclusivamente for di Qatar. E prome wega lo ta 12 or di merdia, Qatar contra Ecuador. Disfruta den tur conformidad di bo cas tur e weganan di Copa Mundial exclusivamente riba Canal 23, hunto cu Aruba Bank Tele Aruba y Setar y e team completo di Tele Aruba. Ami tin e bala oficial aki den mi man. Pero televidente keda pendiente durante nos transmision di Mundial djadomingo awor. Pues, keda pendiente pa e campaña aki pa gana e fabuloso bala aki oficial di Copa Mundial 2022 na Qatar hunto cu Aruba Bank, Tel Aruba, Seitar y Guardian Group Fatum Aruba. Pasa un feliz anochi. Te mañana.